Bonswar, mersi de nou retrouve dan Nou Lar Nou Lamizik. Se swar, nou pou koz avek Visham Ramdoo, ki ena enn nouvo morso ki apel Zoli Disik. Okour de lemision, nou pou kapav koz enn tipe lor so debi, so parkour, rekonstriksion, pou amenn nou zordi a nouvo morso ki apel Zoli Disik. E Visham Ramdoo pa'nn vinn tousel, li vinn an konpagni d'Amenia Quirin. Visham e Amenia, bonswar. Bonswar, Steve Alderson, sa va? Tre, tre bien, tomem? Sa va tre, tre bien, an form. Sa fer nou vreman plezir pou akeyir zot lor plato Nou Lar Nou Lamizik. Mersi zot linvitasion. Mersi pou to prezans, Visham Ramdoo. Depi lontan nou pe anvi kal enn emision. Yes, nou finn reysi. Finalman, nou reisi fer li. Zoli Disik, enn nouvo morso ki Visham pe propoze depi bien lontan. Sete bien lontan nou ekrir sa morso la, me la nou pe propoz li. E mintnan nou pe fer so klip, et cetera. Enn zoli ti morso ki bien imoristik, ki reflet mo travay egalman. E egalman, mo ena enn zoli aktris ki avek mwa, ki apel Amenia, ki pe reprezant Zoli Disik dan le klip. Wi. Se enn sanson ki baze lor bann zenes, kouma zot fer pou al rod enn ti 35, to konpran? E donk, mo pou les zot dekouver sa taler, enn ti moman, kouma pou sant li. Se enn zoli sante ki mo espere, mo kone zot pou apresie li. Mo kone li enn zoli morso, nou pe al lor 10 de lane. E kouma Amenia retrouv li dan rol Zoli Disik? Kouma to retrouv twa dan lavantir de Zoli Disik? Ofet, se atraver de Visham, so enn kamarad ki kone mo deza dansez, model, mo deza fer bann ti kou acting, et cetera. E lerla, vwala, li zis apros mwa, dir mwa, be, to fit in bien pou sa video la, eski to aksepte zwe dan video la? Mo dir li, wi, yes. E Zoli Disik mark to gran retour, nou kapav dir, di kote de lamizik, parski to pa ti tro lwin avek lakomedi osi. Apre 5 an de, mo ti invizib inpe 5 an. E Zoli Disik, se le retour, wi. Se enn sanson ki nou vini powerful, bien top, zoli travay, zoli morso. Mo ti a kontan fer enn ti koukou, enn ti remersiman egalman a laranzer mizikal, misie Alain Ramanisum, kouma zot tann parle. Egalman Chris Samoudi ki finn fer mixaz, dakor, nou finn fer sa Ravana, so studio a Bain des Dames. Wi. Nou remersie bann mizisien egalman, Ravana Roots. Nou remersie tout lekip ki pe akonpagn mwa pou fer sa morso la vinn enn sikse, ki pe sponsor mwa pou fer le klip, pou mem lasanson mem. Mo remersie tout le personn. E egalman, mo remersie tou bann fans, bann siporter ki sur Facebook pe like, follow lasanson, pe get mwa ek Amenia pe danse, zot pe kontan, zot pe invit nou pou enn lot plato, pou enn lot emision pou prezant lasanson. Donk, mo remersie tou bann personn du fond du cœur. E Visham, nou konn twa depi bien lontan, to zistwar li demare a Forest Side. Yes. To lanfans, kouma sa demare, kouma to tom dan marmit komedi? Mo kone to ti ekrir to bann joke bien boner, e to pa ti atann li pou perse a se pwin. Alor, mo'nn gagn lasans abit dan enn landrwa kot, mo fer enn ti koukou a bann personn seki kapav kone ki mo pe koze. Mo abit a Forest Side depi mo ti bout dimoun, mwa. Korek? Savedir, ti laba, ti ena Sam Amigan ti abite. Dan mem landrwa la, hein. Nou ena enn animater ki apel Brandon. Brandon Spinelli, Spinelli. Wi. Enn ti koukou a li ki abit laba. La, pou lemoman, nou ena enn santer ki apel Sanda Kwan ki abit laba. Nou ena DJ Wayne ki abit laba. Korek, ena Alexandre, anfin, enn zoli ti lekip. Ti ena mem enn animater apel Miguel Amelin osi, ti pe abit laba. Enn zoli ti lekip. E depi tipti, mo'nn kontan fer bann lavwa Mami Clown, et cetera. Mami Clown, pou bann seki pa kone, li fer koumsa. To konpran? Wi. Letan mo pe imit sa dan lekol, dan siziem, et cetera, mo bann profeser dir mwa koumsa, fer bann ti prezantasion devan laklas, mo ti pe al mem bann tanp, bann mandir, tousala, bann ti pe dir mwa kan ena bann end of year, fer enn ti program, mo ti pe imit lavwa Jagannath, lavwa Amitabh Bachchan, et cetera. Sa, Anirudh Jagannath, nou pe dir. Volume Jagannath. Volume. Ah ben, ekoute, bann seki napa kontan, nou bien peace and love ek zot. Egalman, mo ti fer mo bann ti sketch avek partisipasion mo paran, biensir, mo mama, mo papa ek mo ti frer ki ed mwa, nou fer bann ti sketch kot nou pe fer bann parodi, bann diferan personalite, parski mo'nn aprann imit bann personalite, ki li swa lokal, ki li swa internasional, ki li swa Michael Jackson, ki li swa Bob Marley, ki li swa, pe inport, mo'nn aprann imit bann la. Nou mont enn bann zoli ti sketch, atraver sa, mo'nn prezant sa a lekol, mo'nn prezant sa dan tanp kot mo ti pe ale. Ena enn personn inn trouv mwa, inn dir mwa vinn dan so program kot li, enn lot inn trouv mwa, bouche à oreille, sa inn marse, sa inn marse, sa inn ed mwa vinn popiler. Anmemtan, an paralel, mo ti pe fer bann ti video sur Facebook, mo ti pe imit bann marsan, seki vann bann Lesiv la, to kone, 50 roupi enn galon. Mo ti finn bann la. E sur Facebook, sa inn gagn boukou vi, mo'nn fer boukou bann ti video koumsa, zot kapav gete, kot mo'nn imit bann personalite, par exanp Bollywood, mem lokal, mo blend li toulede. Par exanp, Ramgoolam, Navin, so danse, mo imite kouma li danse avek so ti sigar, tousala, et cetera. Donk, tousala, bann personn inn apresie sa. Lerla, sa inn fer mwa gagn enn popilarite sur Facebook e an mem tan dan lasenn de levenmansiel, dan lasenn maryaz, resepsion, et cetera. Wi. Donk, an mem tan, mo profite, mo dir zot, zot kapav get mwa pou zot bann evennman, laniverser, maryaz, resepsion, fiansay, tchotari, divors, tou bann zafer. Lerla nou inn ameliore peti a peti. Sa inn ed mwa gagn boukou larzan. Mo'nn koumans gagn boukou larzan, mo'nn koumans arive, mo'nn koumans progrese. E mo lavi ti siper. A laz 21 an, mo ti fini aste enn gro loto, kouma dir, minis koumsa. To pe konpran? E twa, ti pe isi imit minis, ena so loto tou. Ek so ti mont tou. Me selman, mo les twa kontign laswit, lerla to demann mwa seki bizin pou laswit. To imitasion Anerood Jugnauth, eski to ti atann li pou marse a se pwin? Parski ou pe recheke lor rezo, boukou views ti gagne, boukou dimoun ti trouv sa inpe. Seki ti pli interesan, seki momem sel personn ki imit li divan limem. Dakor, dan Moris, pou so laniverser, mo'nn bliye ki laniverser. Nou ti fer sa Mapou. Mo ti pe imit li divan limem, e so madam, Lady Sarojini, bien kontan, li dir mwa, mo bien kontan to imit so misie, mem Pravin, mem zot tou, bann seki ti laba sa zour la, zot bien kontan, mo ti pe imite, mo'nn imit bonom Jugnauth. Okontrer, mo pa'nn imit li, pa ti a kout sa dialog peace and love la. Mo ti pe imit li, pe tous sa li, ni sa la monte, ni sa la monte, alala. E to dir, to'nn gagn sikse a to 21 an? Apartir 21 an, mo'nn koumans depas, zanr milioner. Yes. Milioner? Milioner. Le million. Zenn e milioner. Kouma nou zer lavi la a lepok la? Si to panse ki gagn lagros tet a moman la, to panse? Pa neseserman lagros tet, parski toultan mo ti bien kontan et, mo ti bien kontan zwenn dimoun, et cetera. Me par kont, mo ti ena mo larzan, mo ti kale. Donk, mo ti plis, mo pe kapav fer progre, mo pe kapav les mo mama pa bizin travay, et cetera. To konpran? E 21 an, avek boukou larzan, li vre ke boukou zenn pa pou resi pas dan sa moman la. Mo pa pe dir tou la, hein, laplipar zenn pa pou resi ariv sa moman la. Donk, se enn lasans, kom enn, mo'nn fer bann erer apre sa, avek sa larzan la. Me mwa, mo pran li kom enn leson, tou seki mo fer, mo responsabilite, se mo fot. Donk, seki inn ariv mwa, se mo bann desizion, mwa, mo'nn fer bann erer. Nou pou fer zot dekouver bann erer dan enn ti moman, espere twa. E se enn lasans ki mo'nn gagne pou gagn boukou larzan depi boner. E mo pa'nn gagn boukou larzan avek mo bann paran, mwa, hein. Mo'nn travay par momem, mo transpirasion, mo'nn trime par momem, mo'nn konn fer mo lekonomi, mo'nn konn investi. Me apre sa, to ve dir, ti ena plis ki 200 prestasion, 400 prestasion, tou enn moman. La, inn ariv, mo krwar, enn 1200 kapav inn ariv, 10 an, hein. Savedir par lane, pou kapav mo fer anviron enn 100 prestasion, enn 100 maryaz, enn 100 resepsion, et cetera. E la, inn ariv anviron, wi, anviron 1200 par la. Mo finn bliye kantite, me inn ariv 10 an karyer, 12 an karyer anviron. E, be, ou trouve, si ou fer sinp kalkil, 100 show par lane, komie li pou fer? Enn sinp kalkil, mo pa dir ou komie mo pran, me apepre, ou fini fer le kalkil. Apre sa, mo trouve ki ena boukou bann zenn inn koumans swiv mwa, bann seki ti pe swiv mwa, zot trouv mo lifestyle, kouma mo'nn arive enn zenn ki, mo pa bet, hein, pou bann seki pa okouran, mo'nn fer ingenieur mekanik a Liniversite Moris. Mo klase Sookdeo Bissoondoyal, mo'nn gagn labours pou al fer liniversite. Me par kont, mo'nn desid, mwa, personelman, mo mantalite li koumsa, mo zame mo pa ti anvi travay avek personn, mwa. Korek, mo pa anvi et dan le sistem, koumsi dire. Donk, mwa, mo'nn touzour desid pou fer enn travay par momem. Mo pa ti kone nou pou al afon dan limour, me letan mo'nn trouv sa inn marse, mo'nn dir se enn lokazion pou mo kit sa ingenieur la. Ingenieur, mo pa pe dir ou pa gagn so larzan, me li pa sa larzan ki ou gagne kan ou pe travay enn travay, ou mem ou pe travay. Wi, wi. Ou konpran? Definitivman, mo panse zot kapav relate ki seki mo pe dir. E sa, ok, apre sa, nou'nn al, mo'nn gagn lokazion rankontre tou so bann minis, so bann depite, so Navin, so Pravin, so Bolom, so bann star seki vini depi lot pei egalman, so bann Dadju, so bann Tayc, wi, Tayc. Wi. avek bann seki indien, Udit Narayan, Shah Rukh Khan, mo'nn zwenn, Amitabh Bachchan, mo'nn zwenn. Donk, mo'nn gagn lokazion, pa kotwaye, me mo'nn zwenn bann la gras a sa travay ki mo fer la. Dakor? Malerezman, mo'nn fini perdi bann foto la parski dan enn ti moman, mo pou explik zot ki'nn arive, ki mo'nn bizin bann portab tou. Donk, vwala, se enn zoli lexperyans. Mo mari kontan mo'nn rant dan liniver limour. Mo'nn kotway mo bann kamarad artis, ki li swa imoris, ki li swa kote imoris, ki li swa kote sanson. Mo'nn kotway laplipar bann artis. Donk, se enn vreman zoli lexperyans pou viv etan enn artis. Sa, se te moman kot to ti, nou kapav dir, o some de to karyer. E la, ariv enn moman kot, koumsi to lavi baskile. Se kouma ariv sa? Eski se move frekantasion? Kouma sa demare, anfet? Non, mwa, mo pa pou kondann personn, se mo fot. Dakor? Mwa, mo'nn les mwa tante. Mo'nn met mwa dan enn pozision pou les enn dimoun tant mwa. Korek? Alor, mo ti rankontre enn tifi, tifi la ti pe fer bann zafer mannkina, miss, et cetera. Korek. Nou ti pe sorti ansam, et cetera. Tre bien. So kouzin, li, li ti dan linflians de la drog dir, de leroinn. Li ti pe fime o debi. E li, savedir ti lepok enn pageant show sa. Korek? Tifi la pe prezante laba, linn sorti deziem, swa premie, anfin, mo'nn bliye. Letan li pe prezante, mwa, nou desid, mwa avek so kouzin, nou dan parking, dan mo loto, nou desid pou al met enn ti program, enn ti nisa, kouma dir sa. Me sa nisa ki mo'nn dimann li amene la, li pa'nn amenn sa, li. Parski li deza dan sa inflians la, li. Wi. Donk, li kone mo ena boukou larzan, li kone mo ena boukou larzan, li kone larzan rant mari fasil pou mwa. Li dir, "Abe, les mo fer li tant sa, les mo tant li pou li esey sa." Ok. Li tant mwa, mwa, mo repran responsabilite, se mwa, mo les mwa tante. Dakor? Li kapav li vinn avek move lintansion mem, se pa grav, mwa, mo les mwa tante. E dayer, laplipar bann personn seki pe rant dan sa bann fleo la zordi, zot pou pas par preske mem semin, mo panse, se pou enn dimoun ki pou fer zot eseye. Parski zot mem, zot pa pou desid pou al droge, ou konpran? Se enn dimoun ki pou fer eseye enn kou, dakor? Mo'nn eseye, siper, tre bien. Mo'nn gagn mo soulezon, gro soulezon. Parski sa lepok la, mo pa ti pe bwar, mo pa ti pe fime osi, mo pa ti pe fim enn sigaret, mo pa ti pe fim nanye. Se apartir la ki mo'nn koumans fime tou la, hein, parski sa leroinn la, pou bann seki pa kone, mo avoy li enn tipe an grosso modo. Kifer nou pe koz sa osi, parski nou pe travay lor enn dokimanter sur mo lavi aktielman. Dakor? Nou pe explik enpe kouma sa deroule, lanfer de la drog, lavi ladrog, kouma mwa, etan enn personn ki travay kom imoris, kom artis depi 1900, 2013, par la, mo'nn desid pou montre bann personn seki pik bann dimoun sur Facebook san ki zot kone ki pe arive. Ou konpran ki mo pe dir la? Wi, bann atak. Par exanp, mo ti dan enn palas dan Dubai, nou kontraste sa avek mwa, mo pena mem, mo pe dormi lor semin. To pe konpran? Akoz de ladrog. Avek larzan, mo pe vwayaz dan avion, isi mo pena kas pou pran bis. To pe konpran? Sa kalite kontras la, mo pe montre. Anmemtan, met so lemosion, kouma fami soufer, et cetera. Ok? E se enn zoli dokimanter ki nou pe travay, ki nou pou tire dan pa lontan. Dayer, kan mo pou fini dokimanter la, lerla mo pou retelefonn, mo pou vinn prezant li, mo pe trouve nou pe fini not sa dan lafer. Savedir, seki mo pe rod explik twa, mwa, mo'nn les mwa inflianse. Enn kou to'nn seye, to'nn soule. Tre bien. Deziem kou, to resoule parski to'nn amerde. Trwaziem kou, to reseye enn kou parski to loto anpann. Tou eskiz bon pou to droge. Se sa pli gran erer ki mo'nn fer. Mo'nn pran tou eskiz, ki li pozitif la, hein? Wi, pa ki zordi ki pou fer. To pe konpran? Lane pe koste la. Lane kapav dan 2 mwa selman, lane pe koste la. Ki pou fer? To pe konpran? Tou eskiz bon pou al pran, al, mo kapav dir li fran-fran, al kas enn yenn. Apel sa. Dakor? Donk, mwa, mo pa pou ankouraz personn esey mem enn sigaret, mo pa pou anvi to esey enn sigaret. Mem lot zafer, lerb osi, mo pa pou konsey personn al eseye enn sigaret mem, parski sa mem koumansman de tou la. De tou la, tu vois. E egalman, letan mo'nn rant dan sa lanfer de ladrog la, mo'nn retrouv mwa o debi, mo ti ena tou larzan, mo ti ena transpor, mo ti ena 35, mo ti ena tou seki bizin ena la. Korek? Apre 3 an, 2020, mo'nn koumanse diran Covid. Dakor? Diran Covid, mo'nn sorti, mwa, enn bann rar personn, apar bann seki ti pe travay, hein. Wi. Enn bann rar personn ki sorti toulezour san problem, san pe kas latet ar lapolis, non. Pena permi, pena nanye, nou pe sorti, nou pe al rod nou ladrog. To pe konpran? Letan tou dimoun andan, nou, nou pe sorti, nou pe promne. Korek, nou pa pe gagn traka Covid, nou pa gagn traka nanye. Kouma mo, kifer mo pe rod dir twa sa, se parski diran sa peryod la, to pena okenn santiman, to pena feelings, to pena lamour prop, to pena nanye, tou seki to pou fer, to pou fer pou to gagn to doz. Korek? Letan mo'nn koumans sa faz la an 2020, mo'nn kone ki manier larzan, sa larzan la kapav al extra fasil avek sa shaitan la, koumsi dire. Sa demon, seki pe ris, enn zafer ki ris sa larzan la fasilman, sa. Korek? To leve gramatin, kas la pou ale otomatikman kan to dan lanfer de ladrog. Korek? Pandan sa 3 an la, mo'nn fini 12 milion roupi avek ladrog dir, avek, savedir mo ti pe fim leroinn, lapoud brown, kouma dir sa dan Moris. Nou pe al li fran-fran la, hein, pou bann dimoun la kapav konpran osi, bann personn la, sorry, kapav konpran osi ki nou pe koze exakteman. Mo'nn gagn lasans pas dan sa moman la pou mo kapav ed bann lezot personn mintnan, parski kouma zot trouve sur Facebook, sur TikTok, ena boukou bann personn, bann zanfan, bann zenes ki pe tom dan sa fleo la, ki pe, li sa la abonn tou, zot pe gete. Wi, bann ti video. Me li pa serye, li pa korek, ena pe vomi, ena pe, li pa, ena kapav fer aksidan, kapav touy dimoun. Mo mem, mo'nn pas ladan. E sa se, apel sa simik. Mwa, seki mo ti pe pran, mo ti pe pran leroinn e kristal metanfetamin. Dakor? Apre, lerla, simik la, li vinn kouma dir enn add-on sa, after. Korek, mo'nn koumans par fime, boukou pou koumans par fime, apre sa, zot koumans pike. Letan ariv enn ler, pike, pike, to pa gagn nanye, to anvi pran ankor, pran ankor, pran ankor, pou to gagn pli gro soulazman, to pa gagn. Savedir ki arive, to pe rod pran ankor, ankor la, me kas la pe fini. Me to pa pe travay. Kot to pa gagn kas, koumans kokin kout la. Letan to koumans kokin, kokin kot twa an premie, to kokin to bann zafer dan lakaz, lerla mem mo vann mo portab, lerla mem mo vann mo bann lagitar, lerla mem mo vann mo bann seki ena dan lakaz, mo kokin mo mama so bann bizou, so bann bag, so bann zafer maryaz, et cetera. Mo al vande san pitie, san okenn lamour prop. Al vann li, taler kan vini, ava gagn kriye la, nou ava gete lerla. To pe konpran kalite mantalite sa vini. Bref, se enn lavi ki mo'nn tir boukou leson, boukou, boukou leson. Sa fer mwa vinn bien wise. Mo pa kone kouma dir wise an kreol, me sa inn fer mwa vinn bien pli intelizan. E egalman, sa inn fer mwa reflekte boukou lor bann personn seki to frekante. Se parski ena boukou personn ki la, kan to dan bien, kan to ris, kan to ena tou, to pou gagn tou kalite kamarad fasil. Me kan to dan problem, ki to al kone kisannla ki la pou siport twa, pou ed twa. Dayer, kouma mo ti pe gagn larzan, mo ti pe pran bann larzan, bann show, bann personn pe avoy mwa zot lavans, zot bann avalwar pou fer zot evennman, zot show, zot resepsion, whatever. Mo pran larzan la, mo blok zot, mo al droge, apre mo pa konn zot mwa. Sa zour resepsion la, Doulin pe atann, mo pa vini. To pe konpran? Li fer leker fer mal. Apre, kan mo'nn sorti dan soulazman, mo pe reflesi ki mo'nn fer avek sa bann tifi la. Zot debi zot lavi konzigal, mo'nn ruin sa, kouma dir ruin an kreol. To pe konpran, be, ena boukou dimoun donn mwa malediksion, mo demann zot eskiz du fond du cœur. Mo pa'nn fer sa intansionelman. Mo pran responsabilite, wi, me sete enn bann erer ki mo'nn fer dan mo lavi. Dayer, bann refunds, mo pe ankor pe fer, parski ti ena boukou refunds, ankor pe fer. Atraver sa, mo'nn gagn mem enn problem dan mo lipie, kot ziska prezan, mo ankor pe bizin, mo pe solda kaspat, to pe konpran. Me tousala, se bann leson ki mo'nn aprann. Mem apre 3 an, mo pe dir twa mo'nn arete la, hein. Mem sa, mo ankor pe gagn ti problem dan mo lipie. Mazinn twa kantite sa lefe la, li la. Li kapav tini dan to lekor konbien letan osi. Dakor? Egalman, mo ti a kontan dir bann personn seki pe siport mwa, seki inn siport mwa, seki pe help mwa pou remont lapant. Par exanp, mo kapav nom enn de bann personn, kom Muzammil, kom Abhishek, kom Rohan, et cetera, bann Brandon, et cetera. Se bann personn ki to kone kan to dan problem, kisannla ki to vre kamarad. Get kouma Amenia mem, li pa'nn mem ziz mwa par mo pase. To pe konpran, li'nn dir mwa pa kas latet, zot tou fer erer. E lerla mem mo al kone kot sa to gagn bann vre dimoun, kot sa ena bann dimoun ki ipo, et cetera. To pe konpran? Aster, letan mo'nn fini sorti ladan, bon, mo'nn fer sel, mo'nn fer bann erer, kom mo'nn trenn enn polisie Port Louis, mo demann li eskiz si li pe get nou. Dayer, nou ena bann case ki ankor, mo ena enn sel case ki ankor pending, ki ankor pe roule. Egalman, mo ti a kontan demann tou bann personn, bann polisie ki ti la diran kan mo ti ferme, ki'nn et vreman zanti avek mwa, parski zot kone mo dan problem, zot pa'nn apiy mwa plis lor la. Zot ti konn mwa sur Facebook ou pe inport, zot inn ed mwa, ena mem bann polisie, mo pa pou dir kot sa, inn pran Kentucky, inn amenn, inn donn mwa. Zot pa gagn drwa la. Ena inn amenn dipin kebab, donk to sipoze gagn enn dipin, diber koumsa mem pou to manze, inn amenn dipin kebab, li dir, "Visham, blok sa trankil," to pe konpran. Se bann ti favors ki mo'nn gagne, malgre mo ti dan problem, malgre mo pe fer bann erer, mo remersie bann la, se bann la osi imin, zot pe konpran ki mo pe pas dan problem. Dakor? Mo remersie mem bann deteni ki ti avek mwa. To kone, dan sel, dan polis sel. To pena rol apar get miray. Mo ti pe lir mo Labib. Apar sa, pena rol. Me bann leres deteni la osi, dan bann problem koumsa, nou seye trouv enn fason pou nou happy. To konpran? Nou sant, sante la, mwa ale, mwa ale. To konpran? Nou pran bann ti plezir ant nou mem, nou met bann ti dialog. Nou pran biskwi, nou sort, nou pas dan sa bann baro la. Apre nou avoye lor sali koumsa pou bann la gobe. Vremem bann ti zafer koumsa, nou seye fer. Kapav zot pe ankor pe fer li osi. Me se bann moman ki mo pe rod dir par la, se mem dan mo bann moman difisil, bann moman extrememan difisil, mo trouv enn pozitif, mo kapav gard mo latet senn. Kot to gagn to vre deklik, twa? Ki zafer ki'nn fer twa dir, "Wey, la, vremem mo pe bizin aret sa lavi la"? Se, mo panse kan mo ti rant dan sel, kan mo ti perdi tou, kan ariv enn ler, to dan prizon, to pe nepli kone ki pou fer, to nepli kone si to travay pou kontigne mem la. Parski tou inn perdi la, tou inn fini, wey, pena nanye, pena 35, pena zis paran ki la pe siport twa. Mo reflesi, mem enn zanfan kouma mwa, ki'nn bien edike, ki'nn grandi dan enn fami indou, ki inn fer boukou progre, inn avanse, inn fer limour, inn trase par limem, pa ti enn plas pou mo ale. To pe konpran, pa ti enn plas pou mo retrouv mwa. E mo bien ankadre depi tipti. Pa koumadir mo bann paran inn negliz mwa, mo pa kapav repros bann la, se pa kwa. Se bann paran ki'nn touzour siport mwa, ki'nn touzour ed mwa dan mo parkour. Mem bann fami, Moris, lexteryer, mo pa enn plas pou mo retrouv mwa, Stewel. E me selman to dir to bann paran finn toultan la, selman. Wi, definitivman. Mo papa ti pe vinn get mwa dan sel, mo mama pa pou vinn get mwa, definitivman, parski bann madam, zot plore, tousala, to konpran. Me mo papa inn vinn get mwa, li'nn amenn biskwi pou mwa, mem premie semenn, to gagn bann sintom fatienn, to gagn bann et cetera, to pa pou anvi manze, me o bout d'enn moman, kan to depas sa premie semenn la, apre tou moun aprann kontrol to latet. Sel zafer to kapav kontrole, to pa kapav kontrol letan, to pa kapav kontrol enn lot dimoun, to kapav kontrol to latet selman. To pe konpran? Sel zafer mo'nn aprann kontrol mo mind, atraver sa ki mo'nn kapav arete, atraver kontrol mo latet. Parski mo pa pou dir twa enn mansonz, plizier fwa mo'nn esey arete, plizier fwa mo'nn arete, mo'nn rekoumanse osi. Me kifer mo pa ti'nn arete konpletman, sete parski tou ti pe vinn dan mo latet. To pe konpran? Sete mwa ki pa ti ankor metriz mo latet konpletman. Ok, ki par exanp, enn dimoun dir twa koumsa, li bizin al gym, selman li pa pe kapav al gym, li pa pe gagn motivasion. Me se dan to latet la, twa ki bizin kontrol to latet. To pe konpran? Twa ki bizin disiplinn tomem. To pe konpran? Lexanp koumsa mo pe donn twa. Mo ti'nn fer boukou erer, mo latet, mo'nn les mo latet kontrol mwa plizier fwa. Par exanp, mem mo'nn kokin gaz lakaz, bann la bizin kwi tanto, mo'nn kokin zot gaz san pitie, parski mo latet ki pe kontrol mwa. Mwa, mo program al met li sa, mwa. To pe konpran? Me, o bout d'enn moman, to trouve ki fraka to'nn fer, to rant dan lakaz enn fwa, dan to lakaz mem, to trouv pena nanye. To mazinn twa, to rant dan to lakaz, pena frizider, pena mikroonn, pena nanye, parski to'nn kokin tou tomem. Bon, apre vini, dir bizin sof enn manze, pena plas pou sof manze. Definitivman, zot pou gagn laraz, zot pou araze, zot pou anmerde. Me mo'nn fer li, mo pran responsabilite, kouma mo pe dir twa, mo dakor seki mo'nn fer. Zot pou trouve dan dokimanter la. Zordi rekonstriksion, mwa to ti dir mwa lor mesaz, to'nn fer to rekonstriksion, zordi pe repran karyer an me. Rekonstriksion. Karyer o top la. Top. La, nou pe ale for for, mo kouma mo dir twa, nou ena enn zoli morso ki nou pe al lor 10 de lane, tou la. Alright, mo ena sa zoli tifi la ki avek mwa, ki pe siport mwa, ki ed mwa. Li mem mo pli gran follower la, li mem ki like tou bann zafer. E la, nou pe tourn klip la an se moman. Klip la pou disponib dan lasemenn mem la. Egalman, mo bien kontan limour, mwa. Dakor, depi tipti, mo kontan riye. Dayer, lasanson, lamizik, se Mami Clown ki'nn dir mwa fer lamizik, si mo pa'nn mansione. Li ti dir mwa, dimoun kapav, bann personn kapav get twa sur Facebook, sur YouTube, me ena bann personn ki pa get sa bann zafer la. Wi. Pa tann twa lor radio. Li ti fer sa avek so 5 roupi badia. Li partaz so lexperyans. Li dir mwa fer enn morso, lerla mem mo ti kre enn premie sanson ki apel Met enn ti aryer. Wi. Parey, touzour Alain ki'nn fer lamizik. Sa ti marse, pa mal, pa extra non pli. Me kan ena failures, to pa give up, to rekontigne pou to gagn success. E Amenia, artis, dansez, wi, to retrouv twa lor lavantir avek Visham, kan ou ekout Visham, zenn ki pe rakont inpe so parkour zordi, kot li'nn arive, ki sa evok twa, zisteman? Anfet, li koumsi enn inspirasion, parski li enn artis, e mwa osi mo enn artis. E dayer, kan nou ti fek koumans koze, premie fraz mo ti dir li, se, "We are all sinners judging other sinners for sinning differently." Parski nou tou enn bann dimoun ki fer erer, e pou mwa, le pli inportan, se li enn artis e li'nn repran so lar. E mwa, se enn bann zafer ki mo trouv vreman zoli. E vwala, li inspir mwa, anfet. Vwala, se tou. E to lar, se ladans. Wi, se ladans. Se seki to fer pou Zoli Disik. Kifer nou swazir Amenia pou Zoli Disik? Parski li enn zoli disik. Li enn zoli tifi, mo bien kontan so manier. Parski kouma mo ti pe dir twa, mo dan enn lavi tre, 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 tre stresan. Dakor? E Amenia, kan mo koumans koz avek li mem, premie zour mo koz avek li mem, dan lazwa li, mo kone li pena problem dan so lavi li. Li dan lazwa li, gete li pe riye, gete, gete so riye mem. Zis so riye mem fer twa gagn riye. To konpran? Aster, bien, enn personn koumsa pe, nou koze toulezour, nou koze preske, anfin, nou koze, me to trouve kouma sa ed mwa pou detann, to konpran? Ok. E avek tou bann problem ki mo gagne, tou bann kritik ki mo gagne. Dayer, bann kritik, se ki sur Facebook, et cetera, mo pa kas latet mwa, hein. Ena boukou bann post mo trouve sur mwa sur Facebook, sa, zot zalou, sa. Me wi, Amenia, se enn tifi ki tre, tre formidab, ki pou dan le klip, zot pou trouve klip la mem interesan, komedi, nou pou esey amenn enn nouvo bataz, enn nouvo bataz klip a Moris. Klip la kan pe sorti? Hopefully, dan lasemenn la. Donk, nou pe terminn bann shooting azordi. Kouma nou fini la, nou ploye, nou al terminn bann shooting. Apre sa, nou pou fer le montaz, et cetera, par isi, par la, met lasanson dedan. Apre sa, nou pou pibliye dan lasemenn, o pir lasemenn prosenn. To fer ki lasanson mintnan, to pe repran osi komedi, eski to pe pans enn one man show petet? Mo ti pe travay lor enn one man show, kouma mo dir twa, li difisil kan to sorti dan sa bann fleo la, dan sa bann problem la, li difisil pou regagn lakonfians bann personn. Korek? Mo reapros bann personn seki mo ti pe travay oparavan. To pa gagn mem response, definitivman. Wi. Ena dir twa, wi, vini, koz ar twa, tou, apre sa, zot pa revinn ver twa. Donk, mo bizin rod enn prodikter pou fer le one man show. Egalman, mem sa klip la, mem nou pena sponsor, nou pena nanye, se bann personn ki genuinely anvi ed mwa ki pe fer sa klip la. Donk, mo remersie bann la du fond du cœur. E savedir nou pe fer enn one man show. Mo one man show inn pare li, hein. Bann prodikter seki pe get mwa, seki ena inpe kas pe anvi fer inpe kas ankor la. Mo one man show pare, mwa. Mo ena 1 er tan 25 minit pare. Get enn kou, dimoun, bann personn, nou pou gagne sa, nou kapav vann enn 2000 plas kare kare. Get enn kou. E lar de limitasion, si to repran, ki politisien aktiel la to konn imite la? Zalou sa. Nou pa fer tro al lor imitasion pou lemoman. Mo pe plito fer, mo pe konsantre lor limour e rekonstrir mo limaz. La kouma zot trouve mo pe abiy an roz pou lemoman. Wi. Zot kapav dir mo par isi, par la. Me non, mwa, mo enn om serye, serye, zis mo met roz parski mo lavi an roz, mo trouv partou an roz, to konpran la? Get mo Amenia osi abiy an roz, parski nou dan tem, nou, to konpran la? Ti enn moman to ti ena enn mask, to enn moman? Mask Lucius. Wi. Lucius, se enn, enn ti soz sur TikTok, ki enn kamarad ti pe fer. Enn kamarad ti dir, "Ma fer enn face reveal pou sa mask la." E lerla mo ti fer sa a Cascavelle. E sa ti gagn zoli response. Wi, zoli buzz. Enn zoli response, sete lane dernier, si mo pa tronpe. E lerla, anmemtan, mo ti pe touzour pas dan mo bann issues, et cetera. Me mem sa, mo'nn fer li, inn gagn zoli ti buzz, parski, de tout fason, mo ti fini plan pou 2026, mo reatake mwa. An 2023, dernie fwa, mo ti pas lor bann rezo, et cetera. 3 an la, mo'nn, avek mo bann refund, mo bann lakour, mo bann par isi, par la, mo bann problem, et cetera. Mo ti pe refer momem mantalman. Me mo ti fini plan, de tout fason, 2026, mo pou reatake, 2027 osi, nou pou reatake. 2026 pou Zoli Disik, klip pe sorti sa semenn la, to parkour, li bien zoli, to sorti bien lwin, e to fer to rekonstriksion. Mo anvi demann twa ki mesaz to ena a bann zenn ki pe get twa se swar, ki ekout to zistwar, ki petet enn de kou gagn bann dout dan lavi. Ok, bann personn, nou pa neseserman target bann zenn, nou target tout le personn. Mwa, mo'nn aprann gagn, anfin, mo'nn aprann enjoy mo bann problem. Korek? Antouka, tou bann personn, zot pou gagn problem, definitivman. Mo pa konsantre lor enn problem aster la ki fer, parski mo kone apre mo gagn lot problem ki li pli gro. Korek? Telman mo'nn pas dan boukou bann problem, mo'nn frol lamor plizier fwa. Stewart, par exanp, la, ena enn gro mark koupe dan mo likou. Dimoun inn koup mwa avek cutter, me ena dimoun inn koup mwa avek kouto isi dan plin mo lame. E se bann sitiasion kot inn fer mwa aprann ki bann problem pou ena sa, pou ena sa. Donk, mo pa konsantre lor enn problem, mo enjoy bann problem la. Get la mem gramatin, mo ti pe vini, mo pe dir li, mo pe strese parski mo ena pou fer sa klip la, la. Mo'nn aprann enjoy li, mo'nn aprann soz, cope avek bann stres la, e fer li vinn enn fason kot mo fuel my energy, kouma dir. Mo fuel momem, mo motivate momem pou mo al pli devan, pou mo pous ankor pli devan. To pe konpran kouma mo pe rod dir twa? Mo pa pe tro konn bann zafer, bann mo an kreol la, exakteman. Me esey konpran, matlo. E si enn dimoun ki anvi swiv twa sur les réseaux, kot sa kapav swiv twa pou swiv enpe to travay, sur Facebook, YouTube, TikTok, egalman sur Instagram. Mo ti a kontan invit zot pou vinn follow mwa. Zot pou trouve, definitivman, zot pou trouve mo linz roz lor la. Fisha Wadia Gato Coco. Korek? Visham Ramdoo. VISHAM RAMDOO. Donk, mo fer enn ti koukou a tou bann personn seki pe follow mwa deza, bann fan seki, mo pa avion bon la. Wi. Bann fan seki pe follow mwa. E bann personn seki pa kontan mwa osi, seki kritik mwa, mo remersie zot la, se gras a zot, dayer, ki fer mwa anvi travay pli bien pou montre twa. E Amelia, kot sa nou kapav follow twa, mo kone to dan ladans, dan bann kour. Wi, e ofet, mwa avek enn kamarad, Amira, nou zer enn ti biznes ki apel Sport Jeune lor TikTok, ki mem kartone vreman. E vwala, zot kapav trouv mwa lor nou paz Sport Jeune e Amelia, parey lor TikTok. E dayer, se enn vreman, vreman, li dans extra bien, hein. Zot kapav follow li sur Instagram, Amelia Kirin. Zot pou trouve li dans bien, li fer bann konpetision, li gagn bann award, egalman li fer lot konpetision, li fer ziz, li fer enn kantite zafer. Letan li pa gagn koz ar mwa. Nou gagn lokazion pou fer enn emision avek Amelia, parski depi lontan nou pe swiv Amelia, ke se swa dan Festival Bouze osi, mo konn nou ti zwenn. Donk nou gagn lokazion fer enn emision avek Amelia pou konn enn tipe lor sa liniver ladans la. Visham, Amelia, mersi pou zot prezans. Mersi boukou. Visham, to'nn ouver to leker, to'nn partaz avek nou bann zafer ase profon. E mo espere ki ena dimoun ki'nn gagn mesaz la. Yes. E la, nou swet twa boukou de sikse pou Zoli Disik e pou tou bann proze ki pe vini. E sirtou pou sa dokimanter la. Yeah. Mo fini note, mo pasian kan li sorti. Tre bien. Donk, vinn la, nou kontign koz. Avek plezir. Mo remersi L'Express.mu, mo remersi twa, Stewart Derson. Ki sa bann non la? Trase, trase. Non, to non, to vre non sa, Stewart Derson. Wi, non, mo vre non, wi. Se enn non orizinal, parey kouma Amelia osi, orizinal. Nou remersi lateknik, sa de personn ki pe akonpagn nou isi la. Daniel Kane ki la. Daniel e Kane, nou remersi tou bann personn, mo remersi mo papa ki pe akonpagn mwa, mo remersi tout lekip ki la, ki pe siport mwa, ki deryer mwa, ki pe anvi mo rearive, mo remersi bann fans, bann siporter, ki touzour la depi kan mo ti koumans mo bann travay, mo bann imour. Mo remersi tou bann artis ki mo'nn kotwaye, ki'nn ed mwa pou remont lapant, ki'nn donn mwa kouraz. Mo remersi tou bann polisie ki ankor pe siport mwa, ki ankor kamarad avek mwa, e bann politisien, e bann seki pa kontan, pa grav, Sa, zot zalou, sa. Mersi, Visham. Mersi boukou. Amelia. Sete Nou La Nou Lamizik avek Visham Ramdoo e Amelia Quirin. Pou rann sa emision la posib, nou dir mersi a Patrice Lajoie, Abel Pell, Kane Oliver Penelope, Andy Cupidon, Adenden Kamati e Prithvi Bissessar. Mersi zot inn swiv Nou La Nou Lamizik. Nou pou gagn lokazion gagn enn ti performans de Zoli Disik avek Visham e Amelia sur le plateau. E randevou la semenn prosenn pou enn lot epizod de Nou La Nou Lamizik. Mersi e bonn sware. Zoli Disik, Visham Ramdoo. Yeah! Mwa ler mo get twa, mo trouv lamour dan to lizie. Twa ler to get mwa, to fini kone mo'nn amoure. Aret fer sanblan, ou vir ou lizie lot kote. Donn koup tou mo lelan, aster ki manier mo pou vinn koze? Enn zoli disik, gato koko ki to pe rode. Sa ou pa pou gagn sa par isi, par la, dan kat kote. Kifer ou fer ler, ou bien kone ki mo interese. Alim labouzi rouz, apre ou vini kan mo finn ale. Ki kalite lalka to pe rode, me mwa to napa trouve. Kouma fode ki mo abiye, ale dir mwa, to lizie get mwa. Mo pou gat twa avek sa ki mo ena, lamour to pa pou manke. Sa mo ena finn ena boukou, mo ve dir twa, be mo ena fideli.